Torobotiruria mwana umumura we miaka 14 niganya koba okogwa asiri bwago asensemelia ya kanyimbo iyo ere ase wodi ya machoge basi ebunge ya machoge chache county ya Kisii na mono ase egotebe kanuna nigo umwana uyo arenkurwa ase wodi ya Sameta mukoro chinga kibagenda gwa kuntimbu asiri bwagerio niganya koba okoirwa amona mache Korengana amono MCA wodi ya Sameta mukwero muske Joseph Sonye nigo egati ya abobisa be serikali anamono kurwa ase county ya Kisii banyakaba ikirana asenseme yomune nchiremo yogotema gokonya kolende nigo umurobulyo wokwanekinga umubere bwo mwana wibu myaka 14 onyaka bogotoka kinga kyaberega kubori abayibuli goche kolenda abana babo kinga kechiga cyomutimoko weruza na umwana yomo asibarenge wa kontimbu o nyare kobogosoa amacheime okwamirense immediate keranya le report ye ina kere minister yaito ya administration immediate nere ora ya batis disaster management ari baito ya asoko minyoka bwangu baika site lakini unfortunately banyora asayo igara tambe mona marcha igara tambe basi kurusho mwano yime immediately nakera bali baratenerete abantu bajayisi bara abakuya maginaba nakera omuneno boguru kwa Peter yu on the immediately organize ekera kitageche gote makulema kegura majayo atiri kugego no motegerete nze bibi ne kira kitakege koro sio mutaro amacha atiri mbogi yo asa umwana ujana akabago to